Folketingimut qinersinissamut ullut pingasuinnanngorput. Kinalu qinissallugu suli nalorniguit partiilu qallitsinneqarnerani minutsini 40 tulliuttuni isiginnaarluarina. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigivakka IA-p Folketingimut qinigassanngortitai Sara Olsvig aamma Johan Lund Olsen, Atassuminngaanniit Knud Kristiansen aamma Hans Lyberth, Demokraatit Folketingimut qinigassanngortitai Niels Thomsen aamma Anne Lund Bagger aamma Siumut Folketingimut qinigassanngortitai Akitinnguaq Olsen Doris Jakobsenilu. Siullermik uanngaanniit aperissuusi ersarissumik oqaqqullusi. Folketingimut isissagaluarusi kikkut partiit imaluunniit suleqatigiiffik suna, tassami suleqatiginiarpisiuk? Tassa soorunami Atlantikkut avannaani suleqatigiit attatissavagut. Atlantikkullu avannaani suleqatigiit ukiuni kingullerni sisamani partiit sisamat danskit Folketingiani suleqatiginikuuaat. Tassa Socialdemokratit, SF, Enhedslisten taavalu Radikale Venstre. Taakkua aamma teknikkikkut suleqatigeqqinnissaat anguniassavarput. Nalornissutigineqassanngilarlu, SF-ikkut Socialdemokratillu naalakkersuisunngornissaannut tikkuartuissasugut aalajangiisussunngussagutta. Atassuminngaanniit kikkut suleqatiginissaat naatsorsuutigaasiuk Folketingimut isissagaluarusi? Tassa uagut Atassuminngaanniit Siumut oqariartuuteqattaarnikuuvarput Venstrekkut suleqatiginiarlutigit. Taavalu uani erseqqissassavarput uagut Atlantikkut avannaani suleqatigiiffimmut peqataanaviannginnatta. Tassa Venstrekkut suleqatigissuugut uagut Atassummi. Demokraatininngaanniit. Uagut kisiartaalluta Siumoortumik oqarnikuunngilagut kikkut suleqatiginiarnerlugit. Matugu tamarmik ammatikkusuppagut, saamerliit talerperliillu ammaffigivagut. Uatsinnut pingaartutuugaavoq angusanik Kalaallit Nunaanni iluaqutaasunik piviusunngortitsisinnaanissaq. Aamma massakkut maluginiarpara Qallunaat Nunaanni politikkikkut saamerlernik taaneqartartut talerperliillu imminut qanilliartortut. Taava qanittuaraallutik imminut naassagunik qinersineq naammassineqassappat. Taava uagut tassani Demokraatit inissisimalluarluta isumaqatiginninniarnissaq taanna piviusunngortissinnaassavarput. Una Folketingimi Atlantikkut avannaani suleqatigiit, tassami taakku akuuffiginissaannut, Suleqatigerusuttorujussuuagut, kikkut tamarmik Kalaallit Nunaannut siuarsaaqataarusuttut suleqatigissuagut, talerperliit saamerliit Atlantikkut avannaani eqimatta taanna. Kisianni ilaasortaaffigissanngilarput, Atlantikkut avannaani suleqatigiit Siumoortumik oqarnikuupput kikkunnut tapersersuiniarnerlutik. Uagut taanna taamatut periuseqarneq nammineerluta atorusunngilarput. Kisianni Folketingimut isernerup kingorna ammaffigilluinnarparput aamma suleqatigissallugit. Maluginiarnikuuara oqartoqarnikuusoq ammallutik, kisianni malugivara aamma Inuit Ataqatigiit SF-ikkunnut pituttortoruillutik pissusilersortut, taava taakku oqaatsit marluk ataqatigiinngillat, piviusoq unaasoq takuarput aappaluttunik tapersersuiniartut Siumoortumik oqarsimapput. Aap. Siumukkut suleqatissasi? Uagut nalunaarutigereerparput Socialdemokratit suleqatigissallugu pissutigalugu Kalaallit Nunaat pillugu pitsaanerpaamik angusaqarfiunissamik Siumoortumik uagut angusaqarusukkatta. Uani erseqqissaatigissavara aamma qinersisartut taasigunik Siumup nalussanngilaa sumi inissisimanersoq. Matu silataaniinnavianngilagut kisermaajulluta peqataasinnaanerlu kasuttoqattaarluta. Uagut aallaqqaammulli oqareerpugut Socialdemokratit aappaluttunik taaneqartartut naalakkersuisunngortinnissaat uppeqarput aammalu neriuutigaarput aamma taakku suleqatiginissaat nalorninatik qinersisartut maannagaat paasereerpaat. Ilissi tikitsinnasi. Demokraatit, ilissi Akitinnguaq oqaasii imaattoq qanoruna sumi inissisimanerlusi, qinersisartut nalornissaat taanna arlaatigut. Qinersisartup una qularissanngilaa, uagut sulerusuppugut Kalaallit Nunaata soqutigisaa siuarsarusullugit. Isumaqanngilagut taanna pitsaasumik ingerlassinnaallugu Siumoortumik oqarutta ikkua suleqatiginiarpagut. Taakkununnga suleqatiginiarluta nalunaareerutta taava isumaqatiginiarnermi sanngiilluta inissisimassuugut peqqutigalugu piumasaqarsinnaanerput tassani killeqassooq. Kisianni matugu ammatikkutsigit oqarluta ilissilu suleqatigerusuppatsigit, ilissi apeqqutaaginnassooq qanoq piumasatsinnik annertutigisumik naammassinnissinnaanertusi. Taava nunatsinnut pitsaanerpaamik suleqatiginnikkumasoq tassa nerrivimmut piumasatsinnik naammassinnissuni ilisisinnaasoq taanna suleqatigissavarput. Imminermini apeqqutaatinngilarput talerperliit saamerlilluunniit. Uagut Demokraatini socialliberaliuvugut, tassa qeqqata tungaani inissisimakannerpugut. Saamerlernik suleqateqarsinnaavugut, talerperlernik suleqateqarsinnaavugut. Inatsisartuni Inuit Ataqatigiit kattusseqatigiittut suleqatigivagut. Uagut isumaqarpunga ajunngitsumik aamma suliaqarluta. Tassa suleqatigiissinnaavugut kikkunnulluunniit, taanna anersaaq atorusupparput. Siumoortumik matunik matooraaneq upperinngilarput angusaqarfiusinnaasut pitsaasumik. Uanimi qinersisissasi eqqarsaatigalugit nalornisitsilernissarsi arlaatigut ersissutiginngilisiuk? Uanga Neriuppunga qinersisartut imatut eqqarsassasoq, qanoruna iliornikkut Kalaallit Nunaanni iluaqutaasumik politikikkut angusaqarsinnaasugut. Uppereerpianngilara qinersisartut eqqarsassasoq uagut ukua qinerniarpakka peqqutigalugu Qallunaat Nunaanni aappaluttukkormiut, imaluunniit tungujortukkormiut illersorusukkamikkit. Uagut qinerneqarusunngilagut, Qallunaat Nunaanni nipaattumik immaqa taasisinnaassuserput tunniutiinnassallugu. Taanna pitsaasutut isiginngilarput. Folketingimi qinigaaffik atorusupparput politikikkut anguniakkagut eqaattumik tamatigut anguniarsinnaajuarlugit. Qanittukkut aamma takuarput 2020-mi isumaqatiginninniarneq taaneqartuni tassa aningaasaqarnermut tunngassuteqartuni. Ilaatigut mandaati ataaseq tassa inuk ataaseq amigaatigineqarpoq politikikkut piviusunngortitsinissamik. Kalaallit arlaat tassani oqarsimasuuguni uagut taasisinnaaneq, taaseqatigisinnaassuatsigit kisianni aajuku piumasagut. Taanna nunatsinni assorsuaq iluaqutaasumik arlaannik angusaqarfiusimasinnaagaluarpoq taanna. Allamik ingerlaqqittariaqarpugut, Sara Olsvig siulleq. Tassa Niels Thomsen oqarpoq Atlantikup Avannaani suleqatigiit tikkuartuereersimasut, kisianni taanna eqqunngilaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit una tikkuartuereersugut. Atlantikup Avannaani suleqatigiinni taava iserutta suleqatigiilerlugillu savalimmiormiut peqatigut. Taava kikkulluunniit suleqatigiilersinnaassavagut. Assersuutigalugu arfanniarnermut tunngatillugu SF-ikkut Socialdemokratillu qanoq isumaqarnersut tassuunatigut nalunngilarput. Arfanniarnermut killilersuisorujussuupput. Taamaattumik arfanniarnermut, assersuutigalugu, eqqarsaatigalugu, Konservative Dansk Folkeparti taakkua tassuunatigut suleqatiginikuuagut. Taamaattumik erseqqissassavara Inuit Ataqatigiinninngaanniit una uagut tikkuartuisugut, aalajangiisussunngussagaluarutta, SF-illu naalakkersuisunngussasoq. Kisianni taava kingorna Atlantikup Avannaani suleqatigiinni pulagutta sulilerlutalu kikkulluunniit suleqatiginertussaavagut. Juuga tassani. Tassa uagut sangujoraanngilluinnarpugut. Assorujussuaruna uagut tassa tupigusuutigigipput ukua sassarteqatigisagut Folketingimut danskit partiivinnut tassa pituttoreerniarsarigamik, aatsaat erseqqissorujussuarmik tassa uppernarsaqqinneqarpoq, Atassutikkut Venstremut pituttorniartut, Siumukkut Socialdemokratimut pituttoreersimasut taavalu Demokraatit kinaassuseeruteqqajaallutik sumut samminiarnerlutik taanna nalornissutigivaat. Uagut sangujoraanngilagut aamma erseqqissartariaqarpoq ukiut kingulliit qulit Atlantikup Avannaani suleqatigiit atareernerat partiini tamanit Danmarkimi Dansk Folkeparti kisimi eqqaassanngikkaanni unnersiutigineqartorujussuuvoq. Aatsaanngooq taama nunatta soqutigisai, savalimmiormiut soqutigisaat, nunatsinninngaanniit kissaatigisagut takorluukkagut aatsaannguaq taama saqquminaartigipput aammalu aatsaat taama Issittoq Atlantikullu Avannaa aatsaat taama sammineqartigilerpoq. Tassa taamaammat una pingaaruteqartorujussuusoq partiinut aalajangersimasunut pituttoreernani kiffaanngissuseqarluni kikkunnilluunniit suleqatigiinnissinnaaneq. Tassa erseqqissartariaqarpoq kikkullu arlaat helliluunniit imaluunniit Lars Løkke statsministerinngussaagaluarpat tassa kikkulluunniit uagut suleqatigisinnaavagut. Aa, paasivarput taanna. Ukua pituttoqqasut partiimut pituttoreersimallutik allanik suleqatissaqanngillat. Knud Kristiansen, tassunga nappaatit. Ja, tassa isumaqarpunga uani erseqqissarneqartariaqartoq Kalaallit Nunaat soqutigisaa sumiinnersoq. Tassa imaappoq, Atassuminngaanniit uanga isumaqarpunga Kalaallit Nunaat soqutigisaa sapinngisamik tamatigut normitsiisutsaaq Folketingimi. Ukiut ukua kingulliit kingumut qiviaritta. Atassuminngaanniit uanga isumaqanngilagut angisoorujussuarmik pisoqarsimasoq Atlantikup Avannaani suleqatigiit eqqarsaatinngaanniit. Teqeqqinnguarmiitsimapput kaffisertarfiit nerillutillu uanga isumaqarpunga malillugu. Taanna sunniuteqanngilaq. Atassuminngaanniit uanga toqqaannartumik sunniuteqarneq soqutiginerivarput taamaammat partiinut nukittuunik suleqateqarusuppugut. Taava aamma pisikingullerpiaq qiviaratsigit takusinnaavarput naligiittorujussuupput. Aamma isumaqarpoq taanna Kalaallit Nunaat oqimaalutaasinnaasoq. Tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni Folketingimi ilaasortanngortussat periarfittut angisuut tigummeriaannaavaat. Taamaammallu aamma isummatusaartumik sunniuteqarsinnaasumillu kiffaanngissuseqarluni sunniisinnaaneq taanna anguniartariaqarpaa Kalaallit Nunaanni. Taamaammat Atassuminngaanniit oqarpugut Venstret suleqatiginiarpagut kisiannili uani qineqqusaarutigut tassa taakku piumasaqaatissavut. Taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq akikinaarilluni qinersineq imaluunniit tunniutereerneqartoq taamaanngilaq. Kalaallit Nunaat soqutigisaa normitsiuaannartariaqarput taannalu uanga Atassummi ilungersuupparput. Suliniaqatigiiffiaranngormat inunnik pingasunik immaqa ilaasortaqartussamik inuit 175 sinnerlugit sunnerniagassaapput taamaammat nunarput nukittuumik suleqateqartariaqarpoq. Uagullu oqarpugut uani Venstret toqqarpagut nukittuut suleqatigissallugit. Kalaallit Nunaat soqutigisai uterfigeqqikkumaarpagut, erniinnannguartoq Jacobsen. 2009-mi Lars Emil Johansenimit Folketingimi paarlattaagama toqqaannartumik ullat tamaasa Socialdemokraatit ataatsimeeqatigisarpakka. Socialdemokraatillu toqqaannartumik ataatsimeeqatigisarneranni nunatta oqariartuutigisaa nunatta pingaartitaat oqariartuutigisarpakka. Taamaalilluta sunniisinnaanerput politikerinut qallunaarpassuarnut annertoorujussuuvoq. Tassa ilaatigut naluneqanngilaq isigineqarnerluttarnerput. Uagullu matuna kasuttoqattaarluta suliniaraluarutta DNAG-kkutut, tassa Nordatlantisk Gruppikkutut suliniaraluarutta angusassaq ungasittorujussuuvoq. Taamaammat Socialdemokraatit suleqateqarput nunarsuarmioqatitsinnut assigiinngitsunik, aamma Socialdemokraatit suleqateqarput partiinit qallunaanut assigiinngitsunik. Taamaammat soorunami toqqaannartumik taamatut suleqateqarneq angusaqarnarnerujussuusinnaasut qularnanngilaq. Aamma isumaqarpunga kinaluunniit Folketingimi sassartut piumassuseqarluaruni, arlarpulluunniit piumassuseqarluaruni, sumiluunniit issiagaluaruni aamma ersarilluarsinnaasoq angusaqarluarsinnaasorlu. Kisianni soorunami suleqateqarneq nukittunerpaaq tassaavoq amerlasuunik suleqateqarneq. Aap, Sara Olsvig. Aap, tassa erseqqissaassutigilaaqqiссavara, danskit partiivini siuttuusut ilaasortaasullu Folketingimut ilaasortaasut. Amerlasoorpassuit ullumikkut saqqummerpoq videoliaq nutaaq Atlantic Avannaani suleqatigiinni suliaasimasoq. Ulluni kingullerni apersuisimapput danskit Folketingimut ilaasortaatitaannik siuttuusunik ilaallu ilaasortaasut assigiinngitsunik, allaat Socialdemokraatit oqarput Atlantic Avannaani suleqatigiit aatsaat taama nunatta Savalimmiullu soqutigisaannik ersersitsitigisut paasititsiniaanikkut suleqateqarnikkullu amerlasuunik. Taamaattumik nalunngilarput siunissami ukiuni tulliuttuni partiit taakkua suleqatigilluarsinnaallugit pituttunngikkaluarluta ataasiakkaanut. Taava oqartoqarpoq kaffisorfiusoq Atlantic Avannaani suleqatigiit. Tassa ilumoorpoq. Kaffisortorujussuusarpugut, uanga ukiut marluk sinnerlugit Atlantic Avannaani suleqatigiinni sulisuunikuuvunga. Aamma takusarpara ullut tamaavisa kaffisortarpugut. Kikkut tamaasa kaffisoqatigisinnaavagut oqaloqatigalugit, ataatsimeeqatigalugit, eqqarsaatinik politikkinullu sanarfigalugu, danskit qanimut peqatigalugit. Pingaaruteqartorujorujussuussaaq, Kalaallit Nunaata qinigassaatitassai inuit marluk taakkua suleqatigiissinnaanissaat. Uagullu qaaqqusivugut, partiit tamaavisa qaaqquagut nunatsinneersut Folketingimi Atlantic Avannaani suleqatigiinni peqataaqqullugit nukittunerujussuarmik inissisimanissarput uagut qulerinnginnatsigu taamaalisinnaagutta. Aap. Ingerlaqqippallaartinnata imaattoq. Uanngaanniit takusaqalaassuugut. Uanga isumaga malillugu Folketingimi suliassat tassa pingaarnerpaat taakku nakkutiginissaat. Naalagaaffinninngaanniit aningaasaliissutit appartinnginnissaat. Killormulli eqqartuussiveqarneq soorlu Naja eqqaariigaa ila pitsanngorsartinneqarnissaa. Taavalu takujumaarparput qaqugu nunatsinnut nuutsinneqarumaarnersoq. Inatsisartut taanna aalajangersarigaat. Nalornissutiginngilarput tamatta Kalaallit Nunaata soqutigisai sulissutiginiarpasi tamassi ilissi. Kisianni qanoruna tunngaviatigut assigiinngissuteqartoq suliniarnersi. Doris Jakobsen. Siullermik Inuit Ataqatigiit oqariartuutigivaat massakkut namminersornermut inatsit isumaqatiginninniutigeqqinniarlugu, Siumuminngaanniit isumaqarpugut massakkut taamatut alloriarneq nunarsuarmioqatitsinnut aammalu qallunaanut naalagaaffeqatitsinnut assorujussuaq tatiginninnermut innarliisoq. Piffissarujussuaq atorneqarnikuuvoq tassunga. Taassuma saniatigut aamma Demokraatit eqqarsaatigissagaanni oqariartuutigineqarpoq ilaatigut Ilulissani qineqqusaarnermi Demokraatit kalaallisut oqalullutik Folketingimi sulinertik ingerlanniaraat Niels Thomsen oqaatigisaatut. Siumumi isumaqarpugut uagut nunatsinniikkuttut oqaatsigut ataqqineqartariaqartut aamma Danmarkimiikkaanni taava oqaatsit ataqqineqartariaqartut. Taamaalilluta aamma qallunaat oqaasii atorutsigu soorunami sunniuteqarsinnaanerput annertoorujussuussaaq nutserunneqarnerminngaanniit. Siumuminngaanniit sulissutiginiakkagut pingaarutillit tassaapput ilageeqarnermut tunngassuteqartut, ilinniartitaanermut tunngassuteqartut, aamma isumaginninnermut nunanullu allanut tunngassuteqartut. Tassami una eqqarsaatigiga partiini allaninngaanniit tunngaviatigut Siumuminngaanniit suna allaanerussutigissavasiuk Kalaallit Nunaata soqutigisai, qanoruna iluamik Allaanerussutigisarput uaniippoq uagut massakkut soorlu Socialdemokratinik qinersinissaq sioqqullugu isumaqatigiissuteqareernikuuvugut. Qulakkeereernikuuarput Socialdemokratit suleqatiginissaanni ilaatigut kalaallit Danmarkimi najugaqartut palaseqartinneqarnissaat Danmarkip akiligaanik. Aamma qulakkeereerparput qallunaat Socialdemokratit suleqatigalugit ilinniartut naligiissumik atugassaqartinnissaannut suleqataanissaat. Aamma qulakkeereerpagut assigiinngitsut soorlu isumaginninnermut tunngassuteqartut. Tassa uagut allaanerussutigisarput tassaavoq massakkut qulakkeereernikuugatsigu suleqatissatsinnik Socialdemokratini Anguniakkagut assigiinngitsorpassuit tapersersoqarmatigit. Aap. Aamma nunanut issittunut, nunanullu allanut politikkimut tunngatillugu. Naatsuararsuarmik makitsinga. Naatsuararsuarmik nunarsuarmioqataarusuppugut, taavalu naligiittut kiinnernissarput, ataqqinassusilimmik kiinnernissarpugut, taanna ujartorparput aamma angussavarput. Ane Lund. Una eqqaalaarusuppara siullermik ullumi Qaqortumi oqaloqateqarama qinersisartumik, soorlu qallunaat politikeriisa Kalaallit Nunaannut isiginnitsariaasiat aamma eqqarsaatigalugu ila oqartoqartarpoq, qallunaat nunaat Kalaallit Nunaat pissutigalugu angisoorujussuusoq. Nunanut allanut assigiinngitsunik iluaquserneqartarluni niuerniaruppat imaluunniit ilinniartitaanikut arlaatigulluunniit isumaqatigiissuteqarneruppat. Taava uani oqartoqartarpoq politikerininngaanniit tapiissutit Kalaallit Nunaannut tunniuttarlugit ila, tapiissuteqanngikkaluarpannguit immaqa Kalaallit Nunaat ingerlasimassanngikkaluarpoq. Taava kisianni soorlu ataqqinninneq tassani ujartortarparput tamatta partiininngaanniit. Ataqqinninneq atussagunikku ima oqaasia torragilaartupalorujussuuara oqarmat tapiissutinik taanagit nunami attartornermik akiliutitut taasarunikkit taanna pitsaanerpaassagaluartoq. Aap, tassa taanna apeqqutiginngilara kisianni partiiniuna tunngaviatigut suna allaanerussutigigissi ilissi Demokraatit? Uagut allaanerussutigivarput arlaannut, blokkinut, talerpillernut saamillernulluunniit imaluunniit eqimattanut pituttorsimanata. Tassani kalaallinut, kalaallit nipaat annikkusullutigu, imaattoq, tamakkiisumik nunatsinnut tunniullugit. Allaanerussut pingaarneq uaniippoq piviusorsiortumik eqqarsarniarneq atugarisuugatsigu Demokraatini. Qanoq soorlu? Massakkut qineqqusaarnermut takoqattaarparput pivisuunngitsumik oqariartoqattaarneq. Aatsaannguaq ikani tusaavarput, imatut oqariartortuartoq qanormaanna, Helle Lund Larsenilluunniit taaniarnagu Sisimiuni Ilulissanilu innuttaasunik ataatsimiititsinermi Johan Lund Olsen oqariartorpoq talerperliit suleqatigiunnarnagit, socialiminngooq inunnik isiginnittaaseqartumik politikkikkut ingerlatsinnikuugami. Massakkut nipi allat tusaavarput. Issima tungaani Siumukkut oqariartorput, qanormaa, namminersorneq pillugu inatsit arlaatigut aamma ataqqineqartariaqartoq ikunga saassussinerminni. Kisianni aamma malugisarput unaavoq Siumukkormiut qineqqusaartitaasa oqariartuutigivaat nunanut allanut politikki taannagooq piffissanngorpoq angerlaatissallugu, tigussallugu, oqartussaaffigilissallugu. Namminersorneq pillugu immaqa atuarneqarsimanngilaq taassuma tungaaninngaanniit. Ersarittumik paragraf 11 immikkoortut pingajuat oqarpoq taanna susassaqarfik angerlaassinnaanngilaq, susassaqarfiit arfinillit angerlaassinnaanngilagut. Kiisalu aamma Siumuminngaanniit tusarparput susassaqarfimmi angerlaassiguttagooq naalagaaffiup taanna aningaasalersortariaqarpaa. Namminersorneq pillugu inatsimmi paragrafit arfernat ersarittumik oqarpoq susassaqarfik arlaat angerlaakkutsigut nammineq aningaasalersortariaqarparput ila. Aap. Tassani misigissutsit atorlugit immaqa isummamik, inuiaqatigiit akornanni isummanik pitsaasunik pilersitsiniarneq ila pointinik akikitsunik pinnanniarsarineq. Piviusoq unaasariaqarpoq inatsit qanoq oqarpa, inatsisillu iluani pitsaanerpaamik taakku sinaakkuteralugit politikkikkut angusaqarniarsarineq. Folketingimi ilaasortanngoraanni suliassaavoq naalagaaffik nakkutigalugu susassaqarfiit angerlaassinnaasagut ilaatigut eqqartuussiveqarneq eqqarsaatigivarput aatsaannguaq taava nammineq. Tassani suliassarpassuupput. Massakkut ikaartiterivugut kisianni suliassat annertuut suli tassaniippoq. Aap. Ataqqiniarsarilaarsiuk apeqqutimik akiniarsarinissaat. Ilissi Atassutikkut partiini allanut sanilliullusi toqqammaviatigut suna allaanerussutigivisiuk? Siullermik eqqaasinnaavarput una namminersornermut inatsit IA-kkut allanngortinniagaat uagut taanna akiussaaffimmi tigusorusunnginnertut isigigatsigu taamaattoq massakkut uranimik apeqqut eqqaaseqattaarpat Inatsisartuniippoq. Aap, Inatsisartuniippoq, kisianni susassaqarfiit assigiinngitsut angerlaassuunniarutsigit aningaasartuersortariaqarpagut. Tassanilu oqariartuutigeqattaagaat ersisaarutigalugu uranisiorniarneq, Japanikkunni ajutoortut allallu. Tassami ilissi suna toqqammaviatigut allaanerussutigivisiuk? Susassaqarfinni angerlaassuiniarnitsinni nunatsinninngaanniit qanoq iliuuseqartoqarnissaa naalakkersuisooqatigiinninngaanniit angorusupparput. Uranimik taanna piiaasinnaanermut apeqqut piiarneqartariaqarpoq, taamaattoq susassaqarfiit angerlaanniassuugut, aningaasat taakku aallaavigalugit. Saniatigut uagut Atassumminngaanniit suliarusupparput Qallunaat Nunaanni nunatsinnut qallunaat innuttaasut paasinninnerat qaffassarneqartariaqartoq. Tassami Folketingimi massakkut kisiasarsimasut kingullertigut sumilluunniit taanna suliarisimanngikkaat maluginiarsinnaavarput nunatsinnut paasinninneq qallunaat innuttaasuuninngaanniit annikitsuararsuummat. Knud Kristiansen. Aap, tassa aamma uani allaassutigisarput taatsagitsigu taasinnaavarput aamma uagut toqqaannartumik nunanut allanut sillimaniarnermut ataatsimiititaliani nunarpilaasortaasariaqarpoq ersaatsinik oqarnikuuvugut. Taanna ataatsimiititaliani nukittuujuvoq, taava aamma nunatsinni pingaartorujussuuvoq, aamma suli ukiuni amerlasuuni pingaaruteqartussaavoq nunat allat nunanut allanut qallunaat kalaallit savalimmiillu soqutigisaat eqqarsaatinngaanniit. Taamatullu aamma isumaqatiginninniarneq uanga tassumminngaanniit nukingerusupparput. Tassa imaappoq, una qularitigineqassanngitsoq qinersisartuni aajuna Kalaallit Nunaata partiit allat Qallunaat Nunaanni Folketingimi atorfissaqartittussaavaat, taanna kialuunniit isertitsanngilaat, imaammat isumaqatiginninniarnikkut uanga tassumminngaanniit taanna ingerlakkusupparput, taamaasillugu sunniuteqarsinnaavugut eqaatsimillu nukittunerusumik nunatta soqutigisaa aallussinnaallugit. Tassa partiit angisuut atorfissaqartippagut Kalaallit Nunaanni isertitassatsinnik. Taamaammat uagut Venstret taasimavugut taakkua ukiuni kingullerni naalakkersuisutaqarput, maannalu aamma pissanganartumik inissimapput. Tassa nukittuumik sunniuteqassagutta taakkua. Taanna oqaatigineqarpoq. isariaqarput. Johan. Ja. Isumaqarpunga una erseqqissartariaqartoq namminersorneq pillugu inatsit isumaqatiginninniutigigatsigu aamma una erseqqissartariaqarpoq. Uanga ukunani nikorfasuni isumalioqatigiissitaarsuit marluk tassa peqataaffigereersimavakka namminersornermut eqqussiniarnitsinni. Tassa siullermik kalaallit namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitaannik piareersarnitsinni, taavalu aamma danskit kalaallillu namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitaarsuanni. Aajuna inatsit 2009-mi inuiattut ullorsioratta atortuulersinneqartoq namminersorneq pillugu inatsit. Assorujussuaq tupaallaatigisatsinnut ulluni kingullerni tusartaqattaagarput, tassa Nielsip aamma eqqortumik oqaatigisaa tassaavoq Siumukkut sassartitaat oqaluleraamik nunanut allanut tassa una simaniarnermut uani una tunngassuteqartiguniarlugit. Kisianni tassaniinngillat. Aamma qanoruna oqartussaaffimmik tigoraanermut aningaasanik malitseqassasoq, kisianni tassa atuarsimagunanngilaat, taamaattumik una ila quppersagannguaq una angallakkuminartorujussuuvoq, nassartalerniarsiuk, qupperaruminartorujussuuvoq, aamma atuaruminartorujussuuvoq. Uani taavalu una ilanngutilaarlara. Demokraatininngaanniit ullut kingulliit tassa aamma tusartagarput tassaavoq, Juaani uagut apeqqutigivara. Isumaqatiginninniarniartugut. Naamik, isumaqatiginninniarnianngilagut, uagut tikkuaasugut, equngassuteqarami uani. Ila Danmarkilluunniit nunattaluunniit sunniuteqarfigisinnaanngisaannik pisoqarami ukiuni kingullerni, taamaattumik una aningaasatigut tunngasortaa taanna oqallisigisinnaasariaqaripput aamma unnuk manna Qanoruumi Johan Lund Olsen, uani apeqqutigivara partiit allanut sanilliullusi toqqammaviatigut suna allaanerussutigaasiuk? Taannaana apeqqutigivara. Tassa partiit kikkulluunniit Danmarkimiittut aamma oqaloqatigisinnaagatigit, aamma suleqatigisinnaagatigit. Taanna tassa Atlantikup avannaani suleqatigiit nukittuffigisaat. Taanna tassa Saarap aamma nassuiaatigereerpaa. Ilanngullugu oqaatigisinnaavarput Atlantikup avannaani suleqatigiinni ukiuni qulini takutereeripput. Tapiissutit Folketingiminngaanniit pineqartartut suleqatigiinni tassani napatitsinissamut. Taakkua naammattarnikuupput. Ukiup ingerlaneranni 22-ni sulisoqarnikuuvugut kalaallinik savalimmiormiunik ataasiakkaanillu qallunaanik. Taamaammat paaserusunnarsinnaavoq soorlu assersuutigalugu Demokraatikkut namminneq ingerlatsissagunik Folketingimi attaviittutut. Taava tassuunatigut tapiissutitigut qanoq inissisimassappat. Takusinnaavarput tapiissutit inuit attaviittukkaarlutik ataasiakkaarlutik sulissagunik annikitsuararsuussasut. Taamaattumik uagut qulakkeereerparput Atlantikup avannaani suleqatigiinni takutereerlugulu ukiut qulit ingerlaneranni tapiissutit taakkua pineqartartut naammattartut eqimattami taamatut sulinissamut allaat misissuinissamut assigiinngitsorpassuarnik suliaqarnissamut naammattartut saqqummertartunik. Taamaattumik tunngavissagut sulinermi tassaniipput, takutereerparput ukiuni qulini ajunngitsumik ingerlasinnaalluta, konferencertitsisarsinnaalluta, ilinniartut qaaqqullugit misissuititsisarsinnaalluta, tamakkua tamaasa akissaqartittarpagut immikkooraluarluta partiinut danskinut ataasiakkaanut pituttunngikkaluarluta. Siullermik partiini uagut allaninngaanniit allaanerussutigivarput akisussaaffinnik soorlu nunanut issittunut aamma nunanut allanut tunngatillugu akisussaaffimmik annertunerusumik tiguserusukkatta. Assersuutigineqaannarsinnaavoq Lene Espersen takkutinngitsuullarmat nammineq allanik soqutigisaqarnerunini tunngavigalugu nunarput pineqaraluartoq, nunallu issittut pineqaraluartoq tassa takkutinngitsoortoqarpoq, annaasaqarpugut annertoorujussuarmik. Taamaammat massakkut piffissanngorpoq isumaqatiginniassallugit qallunaat naalakkersuisui uagut qallunaat pisinnaanngikkagatta uagut taakkua sinnerlugit isumaqatiginninniarnerit ingerlassinnaallugit. Assersuutigiinnarlugu uanga naalakkersuisuunermi kulturimik naalakkersuisuunermi nalaani nunat issittut Arktisk Rådikkut ataatsimiinneranni Brian Mikkelsen kulturministeri peqataasinnaanngimmat uanga taanna paarlallugu peqataanikuuvunga. Taamaattoq annertunerusariaqarput qallunaat naalakkersuisui pisinnaanngikkagatta uagut aamma pisinnaasariaqarpugut. Tamakkua massakkut tamaani mattussuuteqissallugit pisariaqanngilluinnarpoq, isumaqarpungalu aamma taamatut isummersorneq ikkappallaartoq. Tassa Igalikumi isumaqatigiissut aamma nutarterneqartariaqarpoq. Ilinniartut amerlanerusut Amerikami ilinniariartorsinnaasariaqarpoq. Sunartaamiuna naammaginnginnakku allanngortinniarsariga. Tassa massakkut assersuutigineqareerpoq taanna Line Espersen ila peqataanngitsoormat tassa nunarput pineqaraluartoq taasinermik peqataasoqanngitsoorpoq, susoqanngitsuuippoq, allaat qallunaarpassuarnik aamma isorineqartumik aamma nunatsinninngaanniit. Tamakkua pinngitsoorniarlugit massakkut isumaqatigiissusiortariaqarpugut qallunaat naalakkersuisuilu pinngitsoorata nunatsinninngaanniit uagut oqartussaaffik tigusassagippput, qallunaat naalakkersuisuit peqataasinnaanngikkaangata. Taava taassuma saniatigut aamma erseqqissaatigineqartariaqarpoq massakkut. Doris Jakobsen, allamut ingerlaqqittariaqarpugut. Anne Lund Bagger. Uagut aamma uani Demokraatininngaanniit allaanerussutigivarput Kalaallit Nunaannut namminersorneq eqqunneqarmat. Kalaallit pisussaaffilernikuugamitsigut angerlaassugassat susassaqarfiit killiffissiornissaat. Soorlu massakkut Inuit Ataqatigiit Siumukkullu issiatitaasa kommunefogediinnaalluni eqqarsaatigalugit massakkut qanoq atugaat sulissutigisimanngikkaatit paasinarpoq tassani. Ila assigiinngitsorpassuarnik taaguipput qallunaat nunaanni susarsimanerlutik, kisianni Kalaallit Nunaannut sunniutilimmik sulisimanera killilerujussuusoq kommunefogedit aamma erseqqissaqqippaat. Upernaviup eqqaani angalaarama allaat angerlarsimaffiit isertitsivit atortarpaat. Tamanna naammagineqarsinnaanngilaq, Folketingimi issiasuusimasut taakkua aaqqissimanngilaat. Kalaallit Nunaanni isaat sammivallaarsimanngillat. Akitinnguaq Olsen. Ja, tassa soqutiginartorujussuarmiippugut massakkut namminersulernikuuvugut. Nunarsuarmioqataanitsinni aamma uagut akisussaaqataanissarput, kiinnernissarput, qanoq iliorluta kiinnersinnaagatta? Suleqatiginnikkumalluta, oqaloqatiginnilluta, nerrivimmut ingilluta, peqataalluta naligiimmik issialluta, uagut assersuutigiinnarlugu DNAG-p pissarsiarisinnaanngisaa rapporterpassuit suliarigaluaramikkit kalaallit palaseqarnissaat Qallunaat Nunaanni anguarput. Taamatut naatsigisumik oqaatigineqarsinnaavoq assersuutigiinnavillugu. Aamma Johan Lund Olsen Inuit Ataqatigiinninngaanniit inussiarnertumik qinnuigissavara namminersulernissamut isumaliooqatigiissitap partiit tamakkerlutik, nuna tamakkerlugu, sinnerlugu sulipput, Johan Lund Olsen imaluunniit kikkut allat kisimik sulinngillat, innuttaasunuku kissaataat aallaavigalugit suliaq. Taanna eqqaasitsissutigissavara aamma Demokraatikkunnut eqqaasitsissutigissavara innuttaasut nammineerlutik namminersulerusussimanerat ataqqisariaqarpassi mitalliinerup oqassalluni oqaraluarpugummi ajortumik ingerlasoqarpoq. Ilissi nammineerlusi naalakkersuisuutitaqarnikuususi aningaasaqarnermut, nammineerlusi iliuuseqarsimasinnaagaluarpusi nunatsinni aningaasaqarnikkut ajorisaqarussi. Niels Thomsen, nappaanikuuvoq. Aperivutit suna allaanerussutigivarput allaninngaanniit. Uagut isumaqarpunga malillugu ullumikkut inuiaqatigiittut unammilligassagut suunersut aallaavigalugit isummersorniartarpugut. Ilaatigut partiiqarpugut qanga aalajangiussimasat tunngavigalugit apeqqutinik pingaarutilinnik alloriaqqikkumanngitsunik. Imaluunniit qinersisartut aalajangersimasut eqqarsaatigiinnarlugit takusinnaagaluarlugit ineriartortitsissagaanni alloriarnerit pisariaqartut, aqqutigineqartariaqartut, ineriartortitsiumanngittartut. Ilaatigut Ikanaapput tusaqattaarparput namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitanik assigiinngitsunik marlunnik ilaasortaasoqarsimasoq. Igaliku eqqartorneqartoq tamakkugooq nutarterneqartariaqarput. Ippassakkunni pisut ila. Taamanikkut suliaq qanoq pimoorunneqartigisimagami. Ullumikkut allanngortinneqartariaqalereersimapput. Piviusumik tunngaveqarani suliaqartoqarsimagami. Ikani aamma tusaavarput Igalikumut tunngasoq allanngortittariaqarpoq. Aperisoqarmat sukuttaa akisoqarsinnaanngilaq. Igalikup isumaqatigiissusertaa ugguunakkut ajorpoq. Assit kusanartut, inuit nuannaartut, seqinnarissuaq, pinngortitamik kusanartumik assilititoqarsimavoq, imarisaa ajorpoq. Kalaallit Nunaanni naammaginartumik iluaqusiivoq. Taamanikkut oqartoqaraluarpoq. Ilaatigut ilinniarfinni assigiinngitsunut USA-kkunnut ammaassisuussasoq. Tassa silarsuaq ammartutut tuniniarneqarpoq. Ullumikkut takusinnaavarput taakku pivisunngunngitsut. Qallunaat Nunaata nunanut allanut sillimaniarnermut politikkikkut nunanut allanut isumaqatigiissusioraangami dansk erhvervsliv iluaqusersortarpaa. Folketingimi ilaasortaatitagut eqqummaariinnerusariaqarput oqarsinnaallutik uagut nunarput, uagut nunarput atorassiuk, taava uagut arlaatigut ilinniartunut immaqaluunniit inuussutissarsiornikkut avammut tuniniaanermut pituttuisunik isumaqatigiissutinik pissarsisinnaasariaqarpugut. Tassuunakkut Igalikumi isumaqatigiissut iluatsitsisimanngilaq. Tassa suliaq ilisimaleqartariaqarpoq, siunnerfiit ilisimaleqartariaqarput, aamma pisariaqartipparput, ukua arlagut marluk Folketingimi ilaasortanngortussaapput, taakku tasioqatigiissinnaasariaqarput. Tunngaviusumik aappaluttuugunik, tungujortuugunik, qeqqaniittuugunik, imminermini apeqqutaanngilaq, Kalaallit Nunaata soqutigisai taakku pingaarnerusariaqarput. Taanna apeqqut uterfigeqqissaarput, ingerlaqqittariaqarpugut. Knud Kristiansen, nappaanikuuvutit. Tassa una allaanerussutitsinnera ilaalluinnarpoq, Atassumminngaanniit ilaasortaarusuppugut nunanut allanut sillimaniarnermut ataatsimiititaliami, taanna taavarput. Taanna aqqutissaq nukittoorujorujussuaq, Kalaallit Nunaat maani avatitsinni pisipipput ingerlapput. Taamaammallu Kalaallit Nunaat peqataasariaqarpoq, ilinniartitaaneq pineqarpat ilisimatuussutsikkut allatigullu. Peqataasariaqarpugut taamaaserlu nammineq ilinniartitaanik maani kivitsinnaanngisagut. Taamaalilluni aamma nunanut allanut EU iluanut aamma taakkua eqqarsaatigineqartariaqarmata. Uagut aamma allaassutigivarput ukunani partiit sinnerinngaanniit EU-mi ilaasortaanerit pitsaaqutaa akornataanut misissorusuppagut, aqqutitsilerusupparput nunarput qanoq pissarsinerisinnaavat. Ukiuni kingullerni qulini taanna maqaasissimavarput uagut, taanna qiviarneqarsimanngilaq. Kisiannili EU-lerinngitsut partiit allat tamarmik EU-leripput. Soorunami tamatta soqutigigatsigit aningaasaq annerpaaq, soqutigisallu annerpaaq nunatsinniittariaqartut. Allamik ingerlaqqittariaqarpugut, assersuutigalugu TNAK taavalu Socialdemokraatit, tassami marluullusi isertitaqassaagaluarussi. Tamassilu allanik suleqateqarniarlusi. Qanoq iliorlusi tamanna assersuutigalugu Kalaallit Nunaanni soqutigisaat aalajangersimasut arlaat eqqartorneqarpat? Taannalu isumaqatiginngissuteqarluni tassani. Tassami isumaqatiginngissuteqarluni tassanerpiaq. Qanoq iliussagaluarpisi? Tassami ornitarsi unaagunarpoq Kalaallit Nunaat soqutigisai, qanoruna. Sullisissallu. Ja, ja. Tassa illersorsinnaajuarpagut uagut tassa soqutigisagut pissutigalugu tassa kiffaanngissuseqaratta partiinut arlaannaanulluunniit Folketingimiittunut pituttoreersimannginnatta. Taamaattumik tassa qineqqusaarneq aamma aallartiinnavittoq, partiit allat tassa qaaqquneqaraluarput, ila nunatta soqutigisaa Savalimmiunilu aamma soqutigisat taakkua tamakkiinerpaamik pitsaanerpaamillu illersorsinnaajumallugit qaa suleqatigiinnaariarta, Issittoq pillugu, inuit pillugit, Atlantikup avannaani inuiaqatigiit aamma pillugit, tassani suleqatigiikkallarta. Tassami taava taamaattumik tassa suli qaaqqusineq taanna ingerlapparput, tikilluaqqusaarujorujussuarput, Siumukkut tassa isissagunik Folketingimut uagutsinnukasinnaapput, Atlantikup avannaani suleqatigiiffimmut Socialdemokratini, ila Socialdemokratit partiirujorujussuuvoq Danmarkimi. Taakkua salliutillugit sullitarivaat Danmarkimi qinersisartutik aallaavia aallaagami soqutigisaat danskit allaalluinnaramik, uagut soqutigisagut arfanniarnermiippoq avatangiisitta innarlitsaaliorneqarnissaa, kisianni Danmarkimi allarujorujussuarnik sammisaqarput. Tassani takorloorsinnaakutsoorparput Siumukkut aamma annikilliortitaassasut Socialdemokratit grupperujorujorujussuannik oqassammata, uagut taakku oqallisigerusuppallaanngilagut. Taamaammat tassa tikilluaqquagut tassani akunnattuussagaluarussi Atlantikup avannaani suleqatigiinneq saaffiginninniarassi, tikilluaqqusaakkutsuussaasi. Doris Jakobsen. Tassa Inuit Ataqatigiit oqaatigereerpaa aamma Helle Thorning-Schmidt Socialdemokratininngaanniit statsministeritut toqqarniarlugu. Taamaammat aamma ilissi soorunami tikilluaqqusaavusi Socialdemokratinik suleqataanissassinnut. Tassa Socialdemokratinut ilaatigut isumaqatiginninnitsinnut tunngaveqarput arfanniartarnermut aamma puisinniartarnermut tunngatillugu isumaqatigiissuteqarfigigatsigit pinngitsooratik tapersersortassagaatigut aamma EU-parlamentimut tapersersortassagaatigut. Tassami ilaatigut naammattoortareerpagut partiinit assigiinngitsuninngaanneersut Qallunaat Nunaannut suleqatigut ilaatigut akerliliisartut. Tamakkua pinaveersaartinniarlutigit Socialdemokratinik isumaqatigiissuteqarpagut pinngitsuunngivillutik taakkununnga tunngasunut tapersersuisassasut. Aamma tapersersorpaat aatsitassarsiornermut uuliasiornermut tunngassuteqartut. Tassani oqaatigineqarmat SF-ikkut oqariartuuteqarnikuummata ilaatigut Greenpeace-ikkut tapersersorlugu uuliasiornermut aammalu allanut tunngassuteqartut. Taamaammat tamakkua pinaveersaartinniarlutigit tassa partiit Danmarkimiittut suleqatigigaluarutsigit, suleqatigiinngikkaluarutsigilluunniit Socialdemokratit pinngitsooratik tapersersussagaat nunatta soqutigisai. Aamma qularinngilluinnarpara Inuit Ataqatigiit ukua isumaqatigiissuteqarfigisimasagut nunatsinnut tunngassuteqartut. Aamma suleqataaffigilluarsinnaagaat. Taamaammat aamma uatsinnut tikilluaqqusaapput Socialdemokratinik suleqatiginninnitsinni ukua piviusunngortinniarnissaannik ikiuutaasassallutik. Qularinngilara aamma immikkulluunniit issiagaluarutta Nordatlantisk Gruppimi aammalu Socialdemokratinik taava nunarput pineqartillugu suleqatigiittarumaartugut. Aap, uani assersuutigilaarlara inatsisit nutserneqarneq ajorneri. Siumut Folketingimi ilaasortaatitaqarnermini sinissimava? Naamik, tassa Lars Emil Johansen Folketingimi ilaasortaatitatta taanna aamma arlaleriarlugu massakkut tusagassiuutitigut nalunaarutigivaa, taanna ajornartorsiut piaartumik aaqqiivigineqartariaqartoq. Tassa uagut Inatsisartuniikkutta aamma Folketingimiikkutta taanna tamatta qinikkattut akisussaaffigivarput. Taamaammat uagut aamma Folketingimi qineqqusaartugut Siumuminngaanniit pingaartilluinnarpagut pinngitsooratik uagut nutserineqartussaannginnatta taakkuummata qallunaatut nutserunneqartussaasut kalaallit pisinnaatitaaffigisariaqarpaat namminneq oqaatsitik atorlugit. Atuarsinnaanersartik aammalu namminneq oqaatsitik atorlugit eqqartuunneqarniarneq aamma atuisinnaanertik. Ilassutigilaassavara tassa qujanartumik uagut qulakkeereerparput Socialdemokratit aamma suleqatigisinnaallugit. Helle Thorning-Schmidt ukioq manna marsimi oqarpoq suleqatigerusulluta aammalu ulluni qaninnerni DNAG-mi sulisut videoliaanni danskinik Folketingimi ilaasortanik apersuinermini aamma Socialdemokratininngaanniit oqarfigineqarput suleqatigineqarsinnaasugut suleqatigiumallutalu. Taamaattumik taanna nakkutilliinissaq aatsaannguaq eqqaasat apeqqutigisat uagut isumaqarpugut partiit tamaavisa nakkutigisariaqarigut politikkikkut assigiinngitsutigut. Assersuutigisinnaavara una sapaatip akunnera kingullermi saqqummertoq Socialdemokratit SF-ikkut Radikalillu nunanut allanut politikkissartik saqqummiuppaat. Tassani ersarissumik allaqqavoq ukua partiit pingasut isumaqartut nunanut allanut tunngasut sillimaniarnermullu tunngasut danskit akisussaaffik tigummivaat. Aammami namminersorneq pillugu inatsisitsinni taamatut allaqqagami. Taamaattumik makkua DNAG-mi ila eqqarsaatigissagatsigu qunuinngilisiuk Savalimmiut namminiilivinnissaat kisiat sulissutigineqarnissaa. DNAG pilersinneqarnikuuvoq 99-imi Kuupik Kleist Høgni Hoydalilu Savalimmiuni naapillutik. Tassani isumassarsipput DNAG-eqalissasoq. Taava Lars Emil Johansen kingorna ilannguppoq 2001-imilu pilersinneqarluni DNAG namminersulivinnissaq orninniarlugu. Taava aqqutaani namminersulerpugut. Suli anguniagassaqarpugut. Taavalu aamma ilikkarparput ukiut taakku qulit ingerlaneranni. Folketingimi sulinermi tassuuna ataatsimoorluta angusaqarnerusinnaasugut. Folketingimi ilaasortat amerlasoorpassuit taamatut oqarput danskit oqarlutik ersarinnerulersimavugut kalaallit savalimmiormiullu aamma kalaallit savalimmiormiullu soqutigisaat aatsaat soorlu takusinnaaleraat danskit politikerii uagut DNAG-minngaanniit oqarsinnaasaratta aajukua, aajukua, aajukua soqutigisassat. Taama soorlu inatsisit nutserneqartarnissaat eqqarsaatigalugu suusupagineqarsimanerluni, tassami DNAG-minngaanniit assersuutigalugu. Suusupagineqanngillat, suliarparujussuit naammassineq. Suusupagineqarsimanngippata sooq suliarineqarsimanngippata. Siunissaq qiviarutsigu uagut taannarpiaq aamma sulissutiginiarparput. Ilaatigullu eqqartuussisoqarneq aamma suliariniarparput. Nalunngilarput nunatsinni assersuutigalugu kommunefogedit taakkua eqqartorneqartut. Nunaqarfiit 13-it kommunefogedinngillat, Saarloq, Qassimiut, Igaliku, Qassiarsuk, Arsuk, Atammik, Attu, Kitsissuarsuit, Saattut, Illorsuit, Nuugaatsiaq, Tasiusaq, Upernaviup eqqaani Tiniteqilaarlu. Uagut taakkua sulissutigerusuppagut, siunissaq isigerusupparput, angusarpassuaqarpugut ukiut qulit ingerlaneranni. Aap. Paasereerparput Hans Lyberth. Atorlugu DNAG sunaarus nassuiarneqassammat. Tassa ajuusaarutigivara uani Juaakkut maani Nikorfallit oqaatigereermassuk kiserliornarsinnaassaginnersoq Folketingimi. Siumut tunniutiinnartoqarsinnaanngilaq Folketingimi ilaasortaaniarluni. Kalaallit inuiaat sinnerlugit sulisuuniarputit kisimiinnavianngilatit. Folketingimukarniartigu una inuit qanoq oqariartuuteqarnersut saqqummiunniarlugu. Taamaammat Folketingimut isernat matu sanianut iserusunnerutit DNAG-imut. Ilumoorsinnaanngilat taama tunniutiinnarluni qineqqusaartoqarsinnaanermut Folketingimi. Una pingaaruteqaqimmat uterfigilaartigu, inatsit nutserneqartarsimannginnerat. Takuuk eqqaamalaassavarput 2008-miit tassa namminersorneq eqqunneqarnissaa sioqqutilaatsiarlugu ukioq ataasiinnanngortoq. Statsministeriap, tassa Lars Løkke Rasmussen statsministeriunerata nalaani nutserisutsinni taanna unittuulluni unittoorpoq. Ingerlaannaq paasigatsigu Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna uparuartorparput. Taava eqqartuussiveqarneq uterfigeqqilaarlugu. Kina tassani sulinermi eqiinganarpaalluni Folketingimilu Inatsisartunilu suliva, tassa uagut partiiqaterput Juliane Henningsen upernaaq Inatsisartuni qaqippaa eqqartuussiveqarneq pillugu suliarsuaq sumuuna killittoq Folketingimi aamma ukiup ingerlanerani februarimiugunarpoq aamma Folketingimi oqallissaarivoq oqallitsitsilluni suliaruna sumut killittoq utaqqisinneqarsinnaanngillat kalaallit utaqqisinneqartuarsinnaanngillat. Niels Thomsen nappaanikuuvoq. Uanga nalilersinnaanngilara susupanginnittoqarsimannginnersoq, kisianni suliaq suliarineqarsimanngilaq. Tassa taanna piviusoq aallaavigineqartariaqarpoq. Aamma siulliunngilaq. 2004-mi Kuupik Kleist Lars Emil Johansenilu Folketingimi ilaasortaallutik nutserisarnermut, nutserussisarnissamut inatsit Folketingimi suliarineqartoq eqqummaariffigisimanngimmatigikku, tassa ukiut arfineq-marluk kingorna atuutilersinneqartussaq peqqinnissaqarfimmut saaffiginninnermi nutserunneqartarnissamut tunngasoq. Taanna suliaq eqqummaariffigineqarsimanngimmat Juliane Henningsen kiisalu uagut Inatsisartuni ilaasortatut, qanormaa, Dansk Institut for Menneskerettigheder taavalu Bertel Haarder Sundhedsministeriet allaffigeqattaarpara. Ila ukiut taakkua sinittoqarsimagami. Aamma ilaatigut DNA-kiip suleriusaa tassani aamma peqqutaasutut uanga nalilerpara. DNA-kiip suliarisarsimasaa misissoraanni uanga nalilinera malillugu imaattorujuuvoq Savalimmiut annertuumik aallaavigineqartoq. Ministerimut arlaannik apeqquteqartoqaruni arlalitsigut takuara Savalimmiut aallaavigineqariarluni immaqa oqartut apeqqutini tallimani, taava immaqa apeqqutini marlunni Savalimmiut peerneqaannarluni Kalaallit Nunaat ikkunneqaannarluni. Taanna ila pitsaasuunngilaq, naligiinneq aallaaviusariaqarpoq suleqatigiinnermi. Soorunalimi taanna neriuppunga massakkut Inuit Ataqatigiit inissisimaffik taanna aappaa tigoqqissagunikku taanna atuutilersikkumaaraat. Kusassaanik annertuumik takuarput, aamma rapportiliaa takuara DNA-kiip, tassani angusimasat siunnerfiillu. Siunnerfiuvoq ilaatigut Savalimmiuni taanna suliarineqareersimammat aamma kupeerlugu nunatsinni sananiarput. Aap, nunatsinni aningaasaqarnermut tunngasut misissorniaraat. Nunatsinni rapportit taakku qassit pigereeratsigit. Aningaasat pigisatit pitsaanermut atorsinnaagaluarlugit suliat suliarineqarnikut naqqani suliareqqinniaraat. Piffissarput ingerlakkatsigu. Piffissaq ingerlagami. Uani namminersorneq pillugu isumaqatigiissut allanngortinneqarnissaa tamassi minutsimik ataatsimik periarfissaqarpusi. Qanoq isumaqarfigit allanngortinneqarnissaa arlaatigut isumaqatigaasiuk? Siumuminngaanniit minutsimik ataatsimik. Massakkumut uagut tamakkiisumik namminersorlutik inatsisissaq suliarineqartoq naammagisimaarparput. Isumaqarpugut ajunngitsorpassuarnik naammassisaqartugut. Isumaqarpugut uagut nammineerluta pisuussutigut pillugit oqartussaaffik atuinissamut oqartussaaffik tiguneq annertuujusoq aammalu alloriarneq siulleq kusanartuusoq, taamaammat tamakkiisumik uagut taanna tunuliaqutarivarput aamma partiit tamaavimmik maaniittut sinnerlugit partiit sinneri tamakkerlugit maani inissisimasut aamma taamatut oqariartuuteqarnikuupput. Aap, Naatsunnguamik Doris. Tassa suliassarpassuaqarpugut Folketingimi iserutta ilaatigut eqqartuussiveqarnermut tunngassuteqartut, tassami kommunefogedinut tunngassuteqartut. Aap, erseqqissaatigineqartariaqarami aamma ila uani eqqartuussiveqarneq namminersorneq pillugu inatsisip allanngortinneqarsinnaanera isumaqatigiinngilaq. Uagut Siumuminngaanniit taanna isumaqatiginngilarput, suliaq ingerlanneqareernikuuvoq, naammassereernikuuvoq, taamaammallu taakkua oqartussaaffiit tigunissaat uagut massakkut tiguniarlugit piareersarneq taanna ingerlateqqittariaqarparput, oqartussaaffiillu suli tigunngisagut eqqartuussiveqarnermut soorlu kommunefogedinut tunngasut. Aap, kisiannimi uani allarpassuillu taakkua nunanut allanut anguniartariaqarpagut. Politikkeqarneq eqqarsaatigisagaanni allassimanngitsoq, allanngortinneqanngippalu namminersorneq pillugu inatsit. Namminersornermut inatsit allanngortinngikkaluarlugu annertusaanerit ingerlanneqartariaqarput, soorlu Amerikamut ilinniariartortartut amerlanerulertariaqarput. Tassami taava allanngortitaqartariaqassuat, nunanut allanut politikkeqarneq maanga angerlaanniarukku. Nunanut allanut politikkeqarnermut tunngatillugu uagut oqariartuutigivarput. Soorlu qallunaat naalagaaffiat peqataasinnaanngikkaangat uagut aamma nunarput sinnerlugu soorlu Kuupik Kleist imaluunniit Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqatiginninniartarsinnaanera ammaffigineqartariaqarpoq. Tamakkua allanngortinngikkaluarlugit kisianni isumaqatiginninniarneq taanna imminut pisinnaatitaaffioreerpoq namminersornermut inatsit allanngortinngikkaluarlugu. Aap, Demokraatit 1 minut. Aap. Uagut tamakkiisumik namminersorneq pillugu inatsit taanna aallaavigalugu Siumut sulerusuppugut. Taanna aallaavigalugu namminersulivinnissaq qanoq ornissanerlugu tassani aqqutissiuunneqarnikuuvoq. Ullormiit ullormut allanngortitseqattaarneq taanna tutsuiginartuunngilaq. Politikkikkut sulineq tassani pimarussinnginnerusoq takutinneqartarpoq. Aap, aamma tupigivara nunanut allanut politikki taamatut eqqartorneqartoq. Ersarittorujummik oqarpoq taanna namminersorneq pillugu inatsit susassaqarfik taanna angerlaassinnaanngilarput. Grundlovi kiisalu naalagaaffiup ataasiunera, aap, taakkua peqqutigalugit angerlaassinnaanngilarput. Ane Lund Bagger. Tassa taannaqqinnaaq namminersornermut kalaallit 75 procentiisa tikillugit angernerat ataqqillutigu Demokraatininngaanniit isumaqarpugut namminersornerup eqqunneqarnera tutsuiginartumik eqqutissagutsigu susassaqarfiit kileqqaartariaqarigut inuuniarneq nunatsinni ajortisinnagu aamma. Aap, Atassutikkut 1 minut. Uagut taanna isumaqatiginngilluinnarparput, tassami atsiorneraluunniit suli panerneqanngitsoq nutarterniaqqinneqarsinnaanngilaq. Kisianni Una eqqaamaneqassasoq massakkut naalakkersuisooqatigiit akisussaaffimmik tigusariaqarput, massakkut kukkuneq pilersinneqareersimavoq. Taamaattoq kisianni nunatsinninngaanniit suliffeqarfiit assigiinngitsut angerlaanneqarnissaannut aningaasartassagut ajornaqartariaqarput. Ilaatigut tassani uranimik iseqqissinnaavugut aasiit Inatsisartuniikkaluartoq, kisianni tassa nunatta annertuumik aningaasarsiutigisinnaasaat taakkua. Akisussaaffeqannginnertut isigaarput. Taanna suliaq ingerlanneqareersimasoq atsiorneqareertoq aamma nutarteqqinniarneqassappat. Taamaammat uagut tassumminngaanniit isumaqataanngilagut tassunga. Knud Kristiansen, naatsunnguamik ilisitsisaqarpit? Tassa taamaammat tassumminngaanniit oqarpugut. Taanna nunanut allanut politikki arlaatsinnaanngilarput. Aap, akuersaarnikuuvugut taamaammat ataatsimiititaliami tassani Kalaallit Nunaat ilaasortaatitaqarnissaa uaginiarparput. Tatsiina sunniuteqarsinnaavugut Namminersornermi inatsit grundlovili imminut aporaatinngikkaluarlugit. Tassa taanna periarfissaavoq nunarsuarmeeqatitsinnut sunniuteqarniaritta. Piffissaq naalluinnalerami, Iiaakkut 1 minut. Erseqqissartariaqarpoq aamma erseqqissorujussuarmik oqaatigereernikuuarput siusinnerusukkut una apeqqut saqqummiuteqqaaratsigu oqallisigisariaqarparput. Tassa ila imaappoq nunarsuarmi pissutsit uagut sunniuteqarfigisinnaanngisagut aamma allaat Danmarkip aamma sunniuteqarfigisinnaanngisai piffissap ingerlanerani allanngoriapiloornikuummata. Taamaattumik Danmarkip nunattalu akornanni aningaasatigut aaqqissuussimanerput uagut sunniuteqarfigisinnaanngisatsinnik danskilluunniit aamma sunniuteqarfigisinnaanngisaannik allanngornermik annertuumik pilersitsisimappat taava oqallisigisinnaasariaqarparput allanngorteq isumaqatiginniutigeqqaanngikkaluarlugu. Aap, allanngortinniarlugu kisianni oqaatigereernikuuarsi. Ja. Naatsuaraarsuarmik. Naamik. Naamik, oqanngilagut allanngortinniarlugu. Imaluunniit. Inatsisip aallaqqaasiutaani allaqqavoq naligiinnerulersitsinissamik siunertaqartoq inatsiseq. Taavalu aamma inatsisip atuutsilersinnerani naligiinnerulernissaq ujartorneqassasoq. Toqqaannartumik allaqqasoqanngilaq inatsimmi tassani aningaasat taakkua imatut imatut regulererneqassapput. Uagut taamaattumik taanna sunniuteqarfigerusupparput periarfissaappat kisianni erseqqissaassutigissavarput Inatsisartuni aatsaat aalajangiunneqassappat malersugarissavarput. Kisianni inatsimmik tamakkiisumik allanngortiterinianngilagut. Piffissaq naalluinnarpoq, partiit maanga aggertitaqarsimasut qujanaq maaniissinnaagussi. Erniinnannguaq suleqatima Mikkel Bjarne Lundip partiip aallartitai maani oqallisissavai, unnussiorluarisi.